Ay, mama. Boyfriend ko gayam, oh. Nagbag nga daw, auntie. Katoy. Nung ibagang umay dahi ta boyfriend mo? Pay nagpakada? Nyamatan, syempre mama in may nagbisita. Concern lang adi kada tayo. Hala nga kanya, syempre pati pamilya. Apay DOH iso na? DOH iso na? Nga umay apan nag-monitor? Ay, talnakad ta ah. Kat nung nga dati COVID na dayta. Di pa'y maalisan tayo aming agpapamilya? Sige ang kaman nga agin lalaing dito ya. Siya ni mama nakaparparanoy. Ay apo. Sungarod nga rememor ni tatang mo ta baka iyawid na iti virus nga dayta. Tapos paumayem dayta boyfriend mo. Ay grabe ka ngay mama, naka-stricto ka. Ay na, ay apo. Ngayon ni mama, di na kailangan nga pagbigyan. Hanmat nga inaldaw mo umayagbis-bisita dyan tao. Sagpaminsan lang mat. Ni mama ngay. Di ba nakita mo tinangyari dyan news, dyan Italy, dyan US? Inignore dati social distancing kan daytoy quarantine. Iso nga nag-iinalis daytoy virus nga daytoy. Amo matanti labs, di ba? Alam ni mama, syempre, boyfriend-girlfriend kami. Normal lang adi nga i-check na ti girlfriend na, di ba? Very truthful. Ay na anak, dayta ayat nga ayat dayta pumatay. Di ba dyan English kung na too much love will kill you? Iso kiti pa ka isubuan tayo. Dayta bisita-bisita nga dayta, agin inayat nga ibagpagam. Ish! Mama? Ay ibagam kit di nga agawi din. Paaway damon. No siyak ti makaungot dito, bakan nga makamove on. No siyak ti no makangagkanyak ti nasasakit nga sao. Sige. Don't try me anak, don't try me. Kanya nga iti ko na ni mamam. Ay iso. Ayo. Kas ano nga dagi awit ko nga ako? Kas ano nga awit ko nga adapay mat awit ko dita nga spam kas kada imported nga chocolate. Nya ko nambaro? Dagami ni sobra ijay balay nga spam day box ni mama naga po Canada. Kat baka kunak no baka makayatan nyo. So nga inyag ko. Ay apo! Ibagbagak mo day. Anak, ayabam ni papam at ayam amom daytoy ay na ibagbagak kanyam nga kinanayon. Nya kayat mo baro kahit mo ti hot drinks wenno cold drinks. Cold drinks siguro to nakapudpudot nya. Amom gamin daytoy nga pamilya no sino ti ayatan ti anak mi kat ibilang mi amatan nga kasla pamilya kasjay kami titoy. Ay wow, family oriented ang pet. Kat nang ikargaan nga dagita karga nga dayta. Karyo, may kan others, tam amom daytoy boyfriend ti anak mo. Kaya ka tumulong ijay kwa, idi sa agdagay na kwa. Dagay na itad na kanya tayo, puros pa'y imported. Hanggang kasla kada kwa nga, sardinas nga may sa Domingo.